Namhlanje ke silapha Ndevana Mpumelelo Secondary School apho khona abazali kunye nabafundi besisikolo bathe baqhankqalaza ngaphandle kwesisikolo bevala ingcango bekhalaza ungambi kakuhle kwenkonzo ukanti ke babika ukushokoxeka kwetishala nangokuba unyaka uqalile nje ukutya kwesisikolo into ibingekafiki. Ukanti ke njengokuba abanye abantwana behlala kwindawana ezikude abanye ke bengathathi intweni lonto leyo ibachaphazele kakhulu abazali nabafundi. Ukanti ke lonto namhlanje sibona kukho lombhodamo kukho nabahloli bezocacisa kokuba yintoni apho ilahleke khona. Ukanti ke sisibambe isithethi seSGB esizawusinabisela banzi okokuba kwenzeka ntoni kwesisikolo. As a chairperson walapha esikolweni ndizama ukucacisa into yokuba ngabana nisibona silapha phandle nje kunye nabantwana bethu silapha ngabantwana bethu abangatitshwayo ihistory abangenayo utishara imaths and physics ayisenzeki apha esikolweni isikolo siyaphela abantwana bacela transfer into engapheliyo non stop because abantwana bafuna indawo abazawufumana imfundo kuyo. Ukuba ngabana asiphenduleki thina namhlanje sinenjongo yokuba ngabana asizukuyiyeka sizawugqithela kwabangasentla abangapha koMamudziba because umhlolo esinaye apha ophethele district yethu yezikolo zethu nguMamudziba usisikoko. So sifuna usisikoko njengoba lapha namhlanje amke esixelele into yokuba ngabana kwenzeka ntoni ebantwaneni bethu bazawutitshwa nini bayamfumana utishara okanye abamfumani na. Xa lo mcimbi ungalungi namhlanje siEFF sijonge uthatha amanyathelo aqatha ngoba kudala lento isenzeka kwesisikolo kuhlukumezeka abantwana abatyi esikolweni abantwana abahoywanga as a result bophula icingo bangena bachaya itsofu and sinengxaki sikule community yalapha eNdevana uyozibona sigcwelisa abantwana bethu abasaya ezikolweni so sibonile nobangela abantwana bethu bangayi ezikolweni ngoba akho nkathalo kwalapha esikolweni nedepartment ayenzi amanyathelo aqatha ukwenzela bayikhusele abantwana bethu ngoSEFF if lomba siyawubona uyasilela we are ready to take lomba to court because department iyafaila department kudala yayifaila into edibene nesisikolo not sona sote I mean zonke izikolo zalapha eWard 49 zinengxaki le department it's about time ibone lonto leba eNdevana asiyifuni into engekhoyo nathi singabantu kudala sihlukumezekile kakhulu ngabantwana bethu. Asizivi kamnandi singabazali sinenhlungu kakhulu ngesisikolo ngoba ke eminyakeni izinto bezisenzeka ngendlela futhi ngangendlela ipass rate ibiqhubeka ngayo asiyazi balento yonakale phi ingxaki esinayo itishara aziphangeli itishara sezikhona azifuna usebenza yabangela into kokubana abantwana izinga lokupasa malihle xa sisiza ke sifuna uqonda ukuthi inoba yintoni unobangela uprincipal uthi uyazithethisa azibhale ileta eziya kwidepartment aripote ukuthi abaphangeli cha idepartment iye yaslow kwinto yonke yoba mayenze apha until kwenzeke lento yenzekayo aba bantu sithetha ngabo ezitishara ziyaphangela aziphangeli kodwa ziyapeya whereas abantwana bethu bangenaba otishara babafundisa eziklasini ngoku sithetha ngoku nje abantu utishara wehistory uze 2 times cha kulonyaka ukusuka ku grade 12 uyotsho ku grade 10 otishara ababini abaphangeli bakwi maternity leave and beku maternity leave nje akho substitute for abo batishara abo siye saqonda ukuthi singabazali make siphakamele ngokwethu lento sibe kanti sikulapha namhlanje kwesisikolo. Ndingu Anathi Khave kwindaba zeZwelitsha online TV ndiseNdevana.